si je tiens ou pas. Attention, je vais roter. Désolé. Moi je suis trop chaud là, je tape là. 8, 9. Putain, sérieux? Non, 9. Ouais, je parle comme ça. Arrêtez le chrono. Oh. Je sais pas ce que c'est, mais ça m'inspire pas confiance. Ah ouais. Ah, on arrive à la fin de la vidéo. J'en peux plus. Bon, vous inquiétez pas, tout ça. 1er décembre. Il me reste 2 sandwichs à manger. Pardon. Mais là, je colle un truc de malade. Oh, waouh! Je suis désolé. Je suis désolé. Vidéo, à la semaine prochaine. Ciao! Et hop, petit morphalou, si t'as aimé la vidéo. Plaisir. N'oubliez pas le petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir. Ça fait toujours plaisir. Si vous avez... Vous savez pas comment je suis en train de kiffer là. Burger meilleur. Allez, un curieux de savoir. Sorry. Comme promis, je vous envoie les cas. Ouais. Recette terminée. Excusez-moi. Excellent. Bon, je vois un paquet de vieux Gouda. Désolé. Et un paquet. Ça. Ow! Et hop, petit morphalou, si t'as aimé la vidéo, n'hésite pas à lâcher un petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir. Et si tu veux voir d'autres vidéos, il y a ma tête qui débarque sur ton écran.